Ser un tata na promé lugá ta stima bo yunan. Bo ta guia nan pa nan logra lokual nan gana deseá di logra i tambe bo ta sostené nan, dediká tempu ku nan zoveel mogelijk nan nos bisa i pa nan sinti konfortabel serka bo tambe. Ser un tata ta nifiká ta responsabel pa un ser ku abo a krea, teip'é i sòru pa e wòrdu bon lantá. Ser un tata ta un persona ku ta dediká i ta take care di su yunan. Para mi ser papá significa esforzarme todos los días para ser una mejor persona para que mi hijo entienda que hay que esforzarse por siempre ser mejor. Ta un tata ta nifiká pa mi. E promé palabra ku eigenlik ta bini na mi mente ora mi pensa over di fatherhood ta un tata ta responsabilidat. Komo tata, hende hòmber bo tin responsabilidat di krea un ambiente pa bo yunan ku ta safe, un ambiente kaminda nan por krese i un ambiente kaminda ta provee pa nan den tur lokual ku nan mester. Esei ta pone un druk positivo riba abo komo hende hòmber pa bo tambe por krese den bida. Aparte di ta un role model pa bo yunan. Bo yunan ta eigenlijk, como ta bisa, pusha bo tambe pa abo mes tambe ta un mihó hende. Fe di e mihó Nancy, m'a sinti un amor otro, un amor ku solamente bo por sinti pa bo yu. Tambe e dedikashon, e pasenshi ku bo tin, bo por tin solamente pa bo yu. Mi meta den bida ta pa mi yu tin un bida mas stabil, mas veilig i ku bon guia ke por sali manera su tata. Felis dia di tata. Felis dia di tata. Felis dia de los padres. Felis dia di tata. Felis dia di tata. Di parti di un tata pa otro, felis dia di tata.